Insidente ne'e akontese iha domingu, mais ou menus tuku 6 kalan oras Timor-Leste. Vítima JGDS haktuir, nia ho nia namoradu sai husi Dili ba paseiu hodi hasai foto iha Manatuto, maibé wainhira fila husi Manatuto to'o iha Behau, suspeitu obriga nia namorada han pop mie, maibé nia namorada lakohi. Tanba ne'e suspeitu lamenta ho atitude nia namorada hodi baku tuir dalan. Ikus mai hatún husi motorizada Beat iha Metinaro hodi la'o mesak, maibé komunidade balun husi Baucau hetan lezada iha dalan, no tula nia husi Metinaro ba eskuadra polísia Cristo Rei hodi husu informasaun. Ami fila husi Manatuto nian ne'e mai, ami atu han, ami han iha Behau nian ne'e, ha'u lakohi han, ida-ne'e mak nia han hotu tiha, nia obriga ha'u han, maibé ha'u lakohi han nafatin, tanba ha'u bosu hela, ha'u lakohi han, ne'e mak nia baku ha'u iha dalan, mai nia tenke obriga ha'u han, maibé ha'u lakohi han. Depois, nia baku ha'u husi iha Behau nian ne'e, tama to'o iha Metinaro nian ne'e, nia husik hela ha'u, nia mós ho motór mai, ha'u la'o de'it mai. La'o sé mak tula, ita-boot la'o husi Behau mai to'o ne'e mai? Lae, maun ida ho biin ida mak tula ha'u, ami na'in-tolu gandengan to'o iha Dili. To'o iha Dili ne'e. Agora ita-boot doben iha ne'ebé? Ha'u la hatene nia ne'ebé, ha'u la hatene. Nia estudante ka lae? Estudante. Entretantu, suspeitu ho nia namorada nu'udar estudante universitáriu balun iha kapitál Dili laran. Napoleão Xavier, GMN.